Ce sont ces hommes et ces femmes faits de chair et de sang dont je vais vous parler. Tous ceux et celles que j'ai pu croiser au gré des rencontres, qui ont du talent dans la voix ou du vent dans la tête. Ceux et celles qui ont un jour eu faim et froid et que l'on regarde sur le papier glacé des magazines avec admiration et envie quelquefois. Celles et ceux qui ont tremblé derrière un rideau de velours rouge, mais moins que leurs propres jambes au moment d'entrer en scène. Celles qui ont brûlé leur premier roman, ceux qui ont déchiré leur première toile, celles qui ont triché sur leur âge ou leur passé, ceux dont l'orgueil asséchait les pleurs, celles qui ont écrit ou travaillé dans l'ombre, celles et ceux qui sont venus de loin, qui ont changé leur nom, ravalé leur accent, renié leurs origines, juste pour voir briller un soir leur nom d'emprunt en haut de l'affiche. Leur nom d'artiste, comme on dit. Il n'y a sans doute rien de plus important que ce nom d'artiste qu'ils ont murmuré en cachette pendant des jours et des nuits avant qu'il ne s'impose comme une évidence. Et puis après tout, c'est peut-être leur véritable patronyme, allez savoir. Tout dire comme un observateur, un témoin, un ami, un acteur de ce que j'ai vécu à leur côté. Et de l'autre côté aussi, avec ces hommes et ces femmes des coulisses qui orientaient les projecteurs vers ces artistes pour les voir exister en pleine lumière. Un théâtre que je connais bien, où l'on rit pour ne pas pleurer, où l'on pleure devant les photographes, où l'on chante pour ne pas mourir et où l'on meurt d'avoir trop voulu vivre. Un théâtre d'humilité et d'ambition, de droiture et de coups tordus, d'intérêt et de générosité, d'audace et de peur. Les artistes incarnent à eux seuls un condensé de la comédie humaine. C'est pour ça que nous les aimons, parce que nous voyons en eux l'illusion d'une vérité qui est souvent plus belle que celle de la vie. Et nous avons envie de croire en leurs mensonges qui en font ô combien partie. Souvenons-nous de ce mot d'esprit de Sacha Guitry adressé à un jeune arriviste à l'esprit courtisan. Cher monsieur, une tête de faux cul comme la vôtre, c'est pratiquement de la franchise. Comédie, comédie, tout n'est qu'apparence en ce monde, mais pas seulement. Certes, il y a des sourires de façade et des visages refaits, mais aussi de vrais sentiments, des chagrins, des cœurs brisés que rien ne pourra réparer, ni la gloire, ni la fortune, ni l'éclatante santé apparente. Parfois, derrière le masque du personnage, il y a des rides et des blessures, invisibles à l'œil nu. Jean Cocteau ou Madame de Staël, je ne sais plus lequel des deux, a anticipé cette morale du succès, la gloire, ce deuil éclatant du bonheur. Témoignage autour du cercueil de l'idole des jeunes. Tous les mots sont justes. Chacun s'en souvient à sa façon. Il existait autant de Johnny Hallyday au cœur de cette église qu'il y avait là de personnes qui l'ont bien connu. Dieu et diable, bien sûr, on a dit ça. On a dit tellement de choses. Les paroles de Philippe Labro sont émouvantes. L'intervention de Lynn Renaud est d'une grande humilité. La voix de Jean Reno se brise à la fin d'un conte destiné aux enfants, Jad et Joy. Le clan Laetitia les entoure d'affection. Le clan Hallyday pleure en silence. Hommage musical à la guitare sèche par des musiciens sans reproche. Mathieu Chédid en tête. Personne n'a osé chanter quoi que ce soit, personne ne pouvait prétendre. Il chantait au-delà de la musique, on s'en souvient tous. Égoïstement, chacun laisse défiler dans sa tête des images de Johnny. Comment faire autrement? Claude Lelouch a filmé l'événement pour l'offrir à la famille. Quelques âmes charitables ne manqueront pas de s'en offusquer. Mais empêcher Lelouch de filmer, c'est comme interdire aux prêtres de prononcer des prières. Étonnant bonhomme plein de choses-trappes, de couloirs secrets, de galeries souterraines. Qui a jamais pu sonder vraiment cette solitude entourée? Hier, il a emporté son mystère entre 4 planches de bois. Comme il est dit dans les livres d'histoire de notre enfance, le roi est mort, vive le roi. Rassemblez la garde, présentez les armes et faites donner le canon. La pluie commence à tomber sur le parc Monceau, triste et grise. Je relève mon col, je me dirige vers la maison. Et pour dire toute la vérité, quelque chose en moi a pris froid. Le cœur, peut-être. J'ai rencontré Michel Colucci dans une émission que Michel Drucker animait sur Europe 1. Et quand ce dernier me demanda quel genre de chanson je serais enclin à écrire pour Coluche, me souvenant de la célèbre ballade irlandaise qu'interprétait Bourvil,
J'ai cru bon de répondre, je ne sais pas moi, peut-être une chanson tendre. Pour mordre, me répondit Coluche instantanément. Ma grand-mère aurait dit qu'il avait toujours le mot pour rire. Il y a de ça, c'était devenu une seconde nature. Ça l'avait peut-être toujours été. En accueillant Catherine Deneuve lors d'une soirée parisienne où il s'était installé en lieu et place de la dame du vestiaire, il me dit « Je te présente pas Catherine Decazes que tu connais depuis longtemps comme nous tous. » Et la célèbre Catherine riait de bon cœur de cette formule inventée dans l'instant. Personne ne résistait aux bons mots du fabricant, d'autant plus qu'il n'y mettait aucune méchanceté. Comme des millions de Français un an plus tard, j'ai pleuré la mort de ce clown audacieux, celui qui portait le bon sens populaire en étendard. Sa campagne électorale de 1981, totalement loufoque et provocatrice, n'en manquait pas au fond. Avant moi, la France était coupée en deux. Avec moi, elle sera pliée en quatre. Ou je ferai aimablement remarquer aux hommes politiques qui me prennent pour un rigolo que ce n'est pas moi qui ai commencé. C'est peu dire que Coluche me manque et nous manque. Putain de camion, comme le chantait Renaud. Ses avis à la population, placardés sur les murs de la France, colportaient son message à tous les oubliés de l'ascenseur social, à tous les secondes cordées. Il avait juste 30 ans d'avance. Il signait en bas de ses affiches « Coluche, le seul candidat qui n'a pas de raison de vous mentir ». C'était vrai. Coluche avait un nez rouge et un cœur d'or. Et comme le disait le slogan des restos après sa disparition, « Sans lui, ça n'existerait pas, sans vous, ça n'existerait plus ».